schedule tayo ta iti topic review ket hindi manen pagtutungtungan kakabsat ken gayem dati taga Colossus 2 6 and 7 ket sakbay man ti amin gagayem nga kunana ditoy Colossus 2 6 and 7 ket kayat kuman nga ibasa kakabsat nga yan tangay ta inawat yun ni Kristo Jesus akas apo agbiag kayo kumang mainaig ken kuana miramot ken maipasdek kumati biagyo ken kuana ken pumigsa ti pamatiyo ken kuana ken pumigsa ti pamatiyo ken kuana kas na isuro kada kayo ken kanayon kayo nga agyaman wen aya kakabsat ket sakbay man nga hintay nga pagtutungtungan dati gagayem ken kakabsat ket awagak man nga rod ni sis Ate Marisa nga ison na iti mangidaolo kanya tayo diti opening prayer. Ate Marisa? Sige. Naimbag nga rabi itayo manen kakabsat ket kas kadawyan sakbay nga mangrugi daytoy nga topic review mi ita nga rabii in kayo nga rod idaulwan amin iti maysa nga kararat. Agdumog tayo nga rod ket agkidem tapno ti kasta ket makita tayo ken marikna tayo ti Espiritu Santo nga isu ti agsao kada tayo. Amami nga Dios nga ilangitan agyaman kami kadaytoy nga kanito nga tinipon-tipon na kami manen uwapo tapno ti kasta ket in kami manen iburay digiti panakaamumi maipanggep kadigiti sasaom. Amumi Apo Dios nga nakadado digiti agdingdingeg ken agbuybuya kada kami ita kadaytoy saom Apo Dios ket makatulong tapno ti kasta ket bumaknang iti espiritu ti tumunggal maysa kada kami para kadigiti na espirituan na banbanag ket agyaman ako Apo Dios babaen iti pamati nga adda kami ditoy itatta tapnon iti kasta ket digiti saom manen iti maitantanok maidaydayaw ket Apo dawatek iti tumunggal maysa nga lapunosem iti Espiritu Santo ngamin Apo awan ti mabalinan mi nuhaan nga sikat ti agtignay kada kami amin itatta nga kanito o Dios ken kangro na Apo ikararag ko dijay connection, internet connection mi itatta, tapno ti kasta ket nasaysaya at amin ti pagbalinan wenno banagen deti nga kami aramiden ita nga rabi o Apo. Idawat mi amin ken kadagitoy ket lapunosen na kami ti espiritu kas tamet o God nga ikana kami ti kinasirib. Ket Apo dawat mi dagitoy itinagan nga nabileg ni Jesucristo nga anak mo. Amen. Thank you Ate Marisa. Ket tatang gundaway gagayem ken kakabsat ket amok nga excited iti tumunggal may sang ag-share ngem awagak man isuda kakabsat nga saggaysa digiti nga panelist tayo ket amok nga kwa adu iti nakasagana kanya nga revelasyon iti tumunggal maysa ngem kayat kuman isudang iyam ammo kakabsat ken gagayem iti tumunggal maysa ya ket tatakit awagak mangarod iti maysa nga ina ken kanayon nga kwa makita tayo latakit kanayon isunang naragsak ket awagak manen ni ate kwa Marisa nga kablawan na digiti magbuybuyang makabsat tayo ate Marisa. Sorry, nakaano gayon. Naimbag nga rabi itayo manen kakabsat ket kadawyan kadaytoy manen nga aldaw iti schedule daytoy nga grupo mi tapno ti kasta ket ipakaamumi digiti sasao ni Apo Dios ket kuman nakablaawan digiti amin nga adda ditoy tata nga agdingdinge ken kangro na anapay digiti kakapatiran nga addada nga tumartarabay kada kami ita nga kanito. So God bless us all. Awagak mangarod ni sis Ate Aya. Naimbag na rabi itayo manen gagayem ken kakabsat maragsakan kami nga adda kami manen itoy tapno kasta maiburay mi iti sasao ni Apo Dios. So we pray nga dagitoy mensahe nga inkam ipadanon itatta
ket talaga nga i-apply iti panagbiag tayo ta dito iti kayat ni Apo Diyos ti panagbiag tayo nga mas maaddaan tayo iti nauneg nga relasyon ken Pano. So, God bless. Gagmeten gagayem ken kakabsat ni sisi niya takablaawan namin digit agbuyang kakabsat tayo. Hello, naimbag nga rabi itay amin kakabsat ket da kamay man intuyen ket awisen da kayo nga rod nga agbuya kadaytoy iti unos iti mesa nga oras ket agpapada tayo nga aglearn iti mensahe ni Apo Dios. Babaen ka digiti revelation met iti tunggal maysa kada kani. Ket manen good evening kakabsat. Thank you sisi niya. Ket gagayem ken kakabsat ket awagak meten deti partner ko iti biag. On sa bali no ni sis Alifean. So, timbag nga rabi itayo kakabsat, da kami manen iti may nga oras kaduen da kami ket dinggen nyo dagiti relasyon mi kasamet iti dagiti experience mi iti inaldaw-aldaw tapno iti pamati mi ken iti ayat mi ken ni Apo Diyos ket maipakita mi ket God bless you all. At di mauding panelist tayo gagayem ken kakabsat ket awagak man ni Brad Romel. Okay, so naimbag nga rabi tay amin kakabsat. So once again, we are inviting you kakabsat nga makipagdingeg ken makipagbuya detoy topic review tayo tatanga rabi. Sapay la kumata maipalpas tayo nga buya and detoy nga topic review. Dili lang kakabsat. Nagyamanag gagayem ken kakabsat kadigit especially da kay panelist ket amok nga iti tumunggal may sa kanya yung ket excited din nga mangi share meten digiti sasaw ni Apo Dios ket paki J.1 bro paki flash J.1 dito yung munang topic ito yung gagayem ket kasano kunanan diti gagayem ket kasano kauneg ti relasyon mo ken Kristo ita panawen. Anya ti Abraham tapno mapatibker pa iti pamatim ken Apo Jesus. So amo gagayem nga adu iti wenno nauneg iti panakaawat tayo digiti nga sasaw ni Apo Dios ket amo nga excited aya iti tumunggal maysan nga mangiburay iti sasaw ni Apo Dios ket ita nga gundaway ket hangkong nga baybayagayen kakabsat nga inte mga denggen aya ti kapanunutan ni si Sinya. Sige, naimbag nga rabi itayo manen kakabsat ket kadaytoy umuna nga question itata kasano nga kauneg iti relasyon ko ken ni Kristo ita nga panawen. Ket ako nakmet nga nauneg iti panakirelasyon ko tano haan nga nauneg dayta ket awan ako maitata nga makitkita yo. Ngem kasapulan pay nga mas umununeg pay daytoy nga panakirelasyon ko tapnon iti kasta ket urean naman nga circumstances iti mapasamak or iti ma-encounter ko pay ket agtultuloy latta nga natibker iti panamati ken
si pupudno iti panag talek ko ken iti panangitalek ko iti biag ko ken kuana. Ket anangarod iti ubraek tapno no mas mapatibker pay iti pammatik ken ni Apo Jesucristo. So proven and tested gagayem ken kakabsat nga iti kamayatan talaga nga ubraen tapno mapatibker iti pammatik ket iti ag-continue nga talaga nga panag-seek, meditate nga talaga iti sa una ta iti sa una iti kanayon nga pamalagip kanyak no ana ba talaga iti biag ko ken no, para kanino ken para ano ba nga talaga daytoy nga biag ko. Ket DJ nga kanayon iti mang redirect iti mang divert iti panunot ko no ana iti kamayatan nga ubraek kasayaatan nga ubraek iti anyaman nga pasamak. So DJ lang met kanya kuya. Giyamanag sisinya. When ayag paiso di ibagam tatay nga no kasano aya iti kauneg iti relasyon tayo kanya Apo Dios ket makita met ayag paiso DJ biag mo sis nga nadaan ka nga talaga iti kwa nga makikita mi met DJ life mo nga amo tayo nga kanya-kanyang iti test trials iti pinagbiag tayo ngem DJ kwa nakita nga talagang di lang sasao nga talaga ni Apo Diyos iti mang salsalimet-met kanya tayo awanen pa iti nakita nga sa bali nga rason no di lang talaga nga sasao na. Ket kakabsat ket intay mga denggemet iti kapanunutan ni Sis Ate Aya. Okay, so na-impact na rabi tayo ulit. So, base nga ro detoy question number 1 itakta nga kunana itoy kasano kauneg ti relasyon mo ken Kristo. Kita panawin aniya ti ubraen tapno mapatibker pay iti pammatin ken ni Apo Jesus. So base deti teksto nga intay pagnilay-nilayan itakta kunana itoy nga yan tangay nga inawat yun ni Kristo ni Jesus akas Apo agbiag kayo kuma nait ken kuan mairamot ken maipasdek kumatibiyag yu ken kuana ken kumigsa ti pammati yu ken kuana na naisuro kada kayo ken kanayon ka nga agyan. So kasta iti biyag iti mesa nga tao nga nangawat nga talaga ken ni Apo Jesucristo akas Dios ken mangisalakan iti panagbiag na nga dagiti sasauna ket talaga nga mairamot iti puso ken iti biyag na. So para kanyak met deti nga question paiso detoy iti personally kanyak iti biyag ko sipod iti inawat ko ni Apo Jesucristo akas Dios ken mangisalakan iti biyag ko everyday inot-inot nga talaga nga DJ panangam-ammo ken DJ relasyon ko ken ni Apo Dios ket tinid ken haan na kumamet dimmating dating punto nga agiwi warwaragawag iti sao ni Apo Dios no awan iti kauneg iti relasyon ko ken ni Apo Jesucristo. Mamati nga no nauneg iti relasyon mo ken ni Apo Jesucristo deti met iti gagar wenno deti motivation nga para kanya nga iwaragawag ko iti sao ni Apo Dios ta deti yan ti heart ko ket haan na makontain DJ ayat ni Apo Dios ngay ited na kanyak and in return mai-share ko met iti padak na tao. So every day adalata iti challenges, tests, ken trials iti panagbiag
nga ada dagiti point nga bumaaw iti pakipagrelasyon mo ngem digijay nga banag pot haan nga iti ma-revive met laeng babaen iti panakaampo mo kani Apo Jesucristo nga deti nga rod iti dapat nga obraen tapno mapatibket pa iti pamatim kani Apo Jesucristo na napaka-importante iti sao ni Apo Dios kay panang meditate mo nga naununeg tapno no kastakot DJ faith ko kani Apo Dios ket haan nga kay shady ba haan nga alisto nga dete maguyod ta mamati na nga no nauneg iti relasyon mo kani Apo Dios haang ka nga alisto nga maguyod iti nga sudiso wenno atake iti job. So deta laeng gagayaken kakabsat. Thank you very much. Thank you Ate Aya, DJ Kwa. When nagpaiso dalam dati imbagam tatay nga ininot. When DJ ngamin ininot ket ininot nga maamuan tayo aya DJ kinapudno. May ipanggap kanya Apo Dios iso nga DJ kuma iti pangrogyanan iya iti panakamamu tayo kanya na nga maadaan tayo nga talaga iti relasyon. Ket gagayem ken kakabsat ket awag ako mamed ni sis Kwa Ate Marisa. Okay. Kada ito yung point manin ngayon kami pagsasaritaan iti challenge number 1 kakabsat dahiti question na nga kunanagat kasano kauneg iti relasyon mo ken Kristo ita apanawin. So realidad mo taya kakabsat nga as we go through in our obedience ken ni Apo Dios makita latta nga makita digiti adu nga test trials along our way ket especially kanya kas may nga ina kas may nga ina nga haan nga umububing no diket tay tawonan ket gumapon nga umuli ba ngam digitoy ti test no maminsan digijay physical adu digijay marikna ket deti relasyon ko ken Apo Dios akot haan nga siya ti makaibaga no kasano ti kauneg na ngem ket di pa-check nga ni Apo Dios ket makita na as I continue to obey His will nga kas itata kakabsat ket grasya na lang met no apay nga adak iti itata nga makikita yo nga inaramat namanen tapno ti kasta ket agiburay ti panakaammo kadigiti sasauna ken iburay ko digiti experiences nga habang iububay ko ti pagayatan ni Apo Dios ket tumibtib kera ngamin ta DJ sa una nga no ma-impress it's not only about reading or meditating ti pagsasaritaan kakabsat basa ka nga basa meditate nga meditate no hamet nga ma-impress ijay heart haan nga ibiyag haan nga makita dijay pamati babaen ti aramid haan nga ma-please ni God. So tilang pakaplisan na nga talaga ket dijay natibkar nga pamati nga in times of digiti testing nga continue lang and yung consistency of doing His will. Deti lang ti permi nga nakita kakabsat DJ continue nga talaga nga i-press mo nga talaga kasi once nga hanta yung aramiden DJ guyuden na tayo ti kabusor ket DJ tilang promise talaga ni Apo Dios sa una nga na-impress nga kanay na kanya nga iso ti tugtugot ko DJ word na nga I will never leave you forsake you or put you to shame. Yun lang sa akin na imbag nga rabiit ka. Thank you sis Ate Marisa DJ ni-share mo kada kami ket amo kiti tumunggal maysa especially digiti nga nagdingdingeg ken nagbuybuya ket adu iti lessons nga intay nga manggigan digitoy ket tatta gagayem ken kakabsat ket awag akong pangerod iti maysa nga panelist tayo sa tayo tumapan iti point number 2 awag akman ni
sis Alipean no ana iti mainayon na kadating topiko. Sis Alipean. So nembag nga rabi iyo kakabsat. So agpasumet nga iti maysa nga agtultulnog ken ni Apo Dios, makitam DJ kauneg iti relasyon na no adda iti panubok iti panagbiag na. DJ mo nga makita no isuna kat pudno nga natibker, pudno nga adda DJ sao ni Apo Dios nga ibiyag na ijay puso na. Kasi ijay tayo nga makita DJ biyag iti maysa nga Kristiyano. Han tayo nga makita DJ biyag tayo babaen dagiti maitited laeng nga blessings wenno dagiti ipapaay ni kad kanya tayo nga aglaplapunusan. So para kanya kamat-akot no adda DJ panubok iti biyag nga dumteng kanya. DJ ko nga makita no pudno, DJ nga test ni God iti puso. No, natibker nga talaga DJ pamatik ken kuana. So, para kanya ka DJ sasauna nga ipapay na itinaldaw-aldaw. Dapat ko nga ibiyag ko dagitoy ken pasaak dagiti panubok iti biyag nga addaan talaga iti ayat ken pannakaawat. Kasi nawan DJ ayat nga adda iti puso ken awan DJ kina tibker ken kinalinteg alisto aklaeng nga bumigay, alisto aklaeng nga kapsot ngem gapo iti detoy parabor iti Dios kanyak babaen iti ayat ngem papaay na kanyak adda tuyak nga si tatakder si papasnek nga agserbi ken kuana aging ganang malpas iti biyag ko. DJ lain, J. Okay na. Thank you sis Alifean. Ket tatagagayem ken kabsat ket intayon iti point number 2. Iti meten iti intay nga pagtutungtungan manen gagayem. Ket kayat ko man nga ibasa deti topikong may kadwa gagayem ket kunana adda kadi iti experience mo ita panawen aki mapsot iti pamatim ken Kristo ken kasanom na overcome. Nakapimpintas nga saludsod aya gagayem ken kakabsat ket amok nga nga adu iti experience tayo bayat nga intay nga sursuruten wenno agub-ubay ken ni God ket amok latang adu talaga digiti testing and trials iti pinagbiag tayo ket tatanga gundaway gagayem ket awag ak mangyaro ni Brad Romel tayo sumit iti mang-share kanya tayo gagayem ken kakabsat dati experience na kadating point number 2. Naimbag nga rabi tay amin kakabsat ket nakapimpintas deti question number 2 na adda kaditi experience mo ita apanawen kim maksot iti pamatim ken Kristo ken sanum nga na overcome. Siguro ko iti tayo panag-serve tayo kin ni God. Panag-serve ko kin ni God adda dagiti testing nga ma-test DJ pamati when DJ faith tayo kini faith ko kini Apo Dios. Ket most especially in the area iti family. Ngem nalawag met nga kuna na DJ sasauna DJ 2 Corinthians chapter 4 nga kuna na ditoy therefore we do not lose heart though outwardly we are wasting away yet inwardly we are being renewed day by day. So the moment gayam maka-experience na iti nakakapsot ko mawano dagiti bambanag nga pakapsutak ket dijay nga mas lalo pa nga ma-renew dijay relationship ko kini God. So DJ ti may nga naging rason na apay na overcome ko dagiti personal nga pagkapsutak. So DJ kailangan nga hanak nga malus heart to di ket i-take ko amin dagiti nga
bambanag nga may experience ko as a part DJ pa nag-grow kinapo tayo nga Diyos. So kuna natin renewed day by day. So opportunity gayam nga mas lalo pa ma-renew the relationship ta kini God once nga maidalan tayo dagiti bambanag nga kastoy. Hindi lang kakabsat. When aya, thank you ro, DJ share mo kada kami. Ket agpay sula unay aya nga iti pinang-renew nga talaga iti panunot tayo. Nga i-direct nga talaga iti focus tayo kanya Apo Diyos ket isukuma dapat iti intay ubraen. Especially datay nga nakamamo nga talaga iti pudno nga pagayatanan. Ket hantay ko mga anyaman nga matisiben ti anyaman nga klase iti jablo. So tatta gagayem ken kakapsat ket intay mamet nga rod awagan ni si Sinya. Kadati nga point number 2, ada kaditi experience ko ita nga panawen. Akim mapsot iti pamatik ken ni Kristo ket kasanok nga na-overcome daytoy. So kanyak met kakabsat, damit nga talaga digiti times nga kumapsot iti pamati, most especially no ado digiti circumstances nga talaga nga matest iti faith ken iti obedience ken ni Apo Dios nga adda digitay agkapoy ta nagduma DJ kinaadu nga obra ti panakabannog kadjay adu dagiti kwa sabali nga ma-entertain ngem kasanok nga mo-overcome dagiti kastoy nga panubok or testing iti faith ko ket babaen met laeng nga talaga iti kwa iti sa una dagiti nakim importante nga talaga iti panagi kabkabesa kasi store nga talaga iti puso dagiti sa una ket digiti iti mangpalagip kanyak no ana iti kasapulak nga obraen ken no ana ti kasayaatan nga obraen. So kas kuna nga ti revelation nga remember the height from which you have fallen, repent and do the things you did at first kunana. So kasi gayam iti kaimportante na agagayem ken kakabsat no nairamuten iti pamati ket DJ ket tay nauneg iti kwa iti kapit iti sao ni Apo kanya tayo ket uray ana nga temptation wenno uray ana nga pinangringgor iti jablo wenno kaaway iti biag ket saan nga kasjay nga napardas nga kwa nga talaga tay saan nga napardas nga tay awanen DJ dating nga ubraen nga para ken ni Apo metlaeng. So DJ kanya kuya. Thank you si Sinya. When ay agpaiso ayang ti may sa ngamin nga kalaban tayo ngamin no dadto magagayem ken kakapsat ket iti mismo nga bagi tayo kasi magkarek na tayo med iti bannog agpaiso iti agmalem ngem panunutan tayo kumagagayem ken kakapsat nga ikantay kumamet iti importansya iti spiritual nga pinagbiag tayo especially dati pinangiubra nga talaga iti sasao ni Apo Diyos. Ket mamati ang gagayem ken kakabsat nga once nga isuna iti pinangital kantay ti amin kuma dati no nagrek natin man iti bannog ket mamati ak nga kwa DJ tayo nga may experience no kasano ba isuna nga ka-powerful aya nga marek na tayo mismo nga once we pray nga makita tayo or ma-experience tayo DJ inted na kanya tayo ket agkaroon tayo met iti kwa agkaroon tayo met iti piksa dati nga bagi tayo ket no iti tumunggal may sa kumakanya tayo ket adda iti talaga nga kwa adda iti makunak nga talagang pagkapsutan na ngem nigadmit lang mismo iti makapag fulfill or makapag kwandigiti nga intay nga pagkapsutan. So ket tatang gundaway manin gagayem ket awag akmeten ni
Sis Aya. Okay, yung question number 2. Kuna na ito'y na ada ka di experience mo, ita panawin, akin mapsot iti pamaatim ken ni Kristo, ken kasanum na overcome. So, mabante akmet detoy na iti nesa nga Kristiyano, ada talaga dete time nga talaga mapsot DJ pamatin ken ni Aposto nga personally na experience ko met detoy nga especially no ada dagitay test trials iti panagbiag ko nga DJ pamatik kani ako Diyos ket kumapso. So, damet dagiti time ko nga dete gapu iti kinaado iti trabaho dayemi maliwaya ket diyemet iti reason nga ag-drift away when we kumapsot di pamatik kani ako si Kristo. Ngem babaen iti grasya ni Apo Diyos nga mamati na nga adalata isuna iti biag ko through the Holy Spirit nga isuna iti mangi counsel kanya magbaga nga haanak nga agbigay when dete ag-give up. So, ana dagiti inaramid ko tapno no ma-overcome ko dagiti. So, babaen iti sasao ni Apo Diyos through iti daily devotion ko ken ti panakisang sarita ken kuana agdadagiti word promises na nga panghawhawaka nga detimet iti rason nga haanak nga agbigay sa mamatinak nga dagiti sasauna isuna iti mangpatibker iti pamati. So, haan lang deta, haan din nga reason para kanya nga DJ panagbaaw ko, DJ pamatik ket hana DJ ti rason din nga haang ko nga ubraen iti pagayatan ni Apo Diyos. So, ubraek latta, so, share ti gospel, follow up, ken dagitoy iti mangpatibker kanya ta no makamitak iti taong dagiti aglawlaw kanya ket mangyedda iti sasao ni Apo Diyos. So digiti banag nga it motivates me to do all the more and not give up. So deta lang. Nagayem ken kakabsat. Thank you very much. Thank you, Ate Aya. Kitatawag agmeten ni Ate Marisa. Okay. Kadeti manen nga topic iti point number 2 kakabsat nga adda ka digiti experience mo ita panawin akimapsot iti pamatim ken Kristo ken kasanam nga na-overcome. So reality mo't aya kakabsat nga syempre kas may isang tao nga agbibiyag no sumursurot iti pagayatan ni Apo Dios adulat ta digiti banbanag nga pakatesan kunak kadi especially iti mismo nga bagi nga talaga itay in times of marikna iti panakabannog digiti adu nga kumikom digiti adu nga panpanunuten adu nga demand parang ganon nga digiti iti mangkuriro no maminsan kakabsat digiti
instead nga ag-focus kuma ket anan agawin na DJ attention ba nga aramiden iti pagayatan ni Apo Dios. So kanyak lang natural dagitoy ngem kas kuna namet deti verse tatta nga intayo pagsasaritaan in kami pagsaritaan iti Colossians 2:6 and 7 yan tangay inawat yo ni Kristo Jesus akas Apo iti biagyo agbiag kayo kuma mainaig ken kuana mairamot ken maipasdek kuma iti biagyo ken kuana. So eto man nga nupudpudno DJ relasyon agtultuloy lang ken ni Apo Dios babaen ka digitoy nga test ken trials iti panagbiag nga habang iubube isuna ket kunana pengamin itiket deti ti permi nga naka-impressa nga kunana itiket pumigsa iti pamati ken kuana kas na isuro kada kayo ken kanayon kayo nga agyaman kunana. Syempre kada tayo kakabsat aket digiti dadduma aket sa dalang ure dalang aglaglag to ti ragsak hansa nga mai-explikaren no kasano DJ nga ragsak tumuknot sa dilangit malabsan pa iti langiten aya no adda digiti bendisyon wenno naimbag iti biag ngem kasi ti pamati ket ma-develop data through kadigiti test iti biag. So DJ hanlang nga ti imbag ti pagyamanan ken Apo Dios nga no kasano isem mo nga agyaman ka DJ blessing wenno mayan natop iti pagayatam digiti kayat iti bagim kun di kas jay kumamit kapigsa ken karagsak iti panagyaman tayo ken Apo Dios in times of testing kanya ka mismo nga talaga ket DJ yung parang na mai-drawing sa Jack kasi lang Jack mairwarte nakasamsamit na isam nga agyaman man aya no in times of testing pero dahil dun sa grasya ng God maaramid ko detoy kas kunakon ti kaaddak dito itata ket detoy ket makunak nga grasya ni Apo Dios nga na-overcome ko kasi through continuing nga talaga yung ag-continue lang in my obedience ken DJ Pai kararag dito ti permi nga nakita kakabsat nga kabibilgan awanen ti sabali nga nakita to overcome everything digiti test and trials ket deti pa nagkararag ken ni Apo Dios ngamin ti kararag ti ket nasa wen DJ ket agdat depender ka ken ni Apo Dios nga awanen iti kayam ngem ket di isuna lang amin ti bakaam mo DJ lang kanya kakabsat. Thank you, Ate Marisa. Ket tatagagayem ket intayon iti point number 3. Paki-plus bro. Kunana dito igagayem ken kakabsat ket kas panagyaman ken Apo iti inaramid na naimbag iti biag mo. Anya ti Obraem tapno miidaydayaw mo pay ni Apo Jesus. When aya kunana ngamin ket anya aya iti Obraem tayo tapno maidaydayaw tayo pay ni Apo Jesus. Ket awag man ni Sis Alipean no ana iti kapanunutan na detoy. So para kanyak met kakabsat akas panagyaman nga talaga kini Apo Dios anya nga tati obraek tapno may daydayaw ko pa isuna. So babaen dati panagtultuloy ko nga agtulnog tas tamet DJ panang purify ko iti bagik diba? DJ panag-confess ko dagiti basol ko tapno mausarnak nga talaga ni Apo Dios. So DJ man iti kayat kong panagyaman ita nga panawen nga obraek iti pagayatan na tapno mapatibker pay DJ nga pamati kailangan nga paunigen iti relasyon ko ken kuana kasi met DJ pananglinis ko nga talaga iti puso tapno agkaroon nakmet iti fruit nga maipaiken ko DJ laeng Jill. Thank you Sis Alipean. Ket tagagayem ket inakmeten awagan ni Sis Sinya.
So kanyak met kakabsat, kas panagyaman kani Apo iti inaramid na naimbag iti biyag ko, anya nga rod ti braek tapno maidaydayaw ko pay ni Apo Jesus. Kat daytoy kat iti babaen iti panangi biyag or panagbiag akas mainaig ken ni Kristo nga agmanifest or ipakita nga inawat ko nga talaga isuna iti biyag ko, maipakita in words, in action, kadagiti amin nga decision nga ubraek nga talaga nga naawat ko isuna ket DJ iti way nga pinagyaman ko nga maidaydayaw isuna iti panagbiag ko iti biag ko ket agbalin nga pagsarningan iti panaka-i-display iti Gloriana. Ket so ti challenge nga rod kanyak itata ket wherever ayan naman iti ayan ko sa workplace or kadagiti papapapanan or pagpaspasyaran, DJ iti kayat ni Apo nga ubraek nga rod nga kasapulan nga agbiagak nga maka-ay-ayo ken kuana. Saan nga dapat nga makiayon kadagiti makitkitak iti aglawlaw ko no diket di kanayon nga lagipek dapat no ana DJ inaramid na kanya ket kasday iti panangipakitak iti thankfulness ko kanya na. So DJ lang kuya. Thank you, Sis Sinya. Ket gagayem ken kakabsat inte met nga rod denggen iti kapanunutan ni Ate Aya. Okay, for this question number 3, inana ito'y kas panagyaman ken Apo, iti naramid na anaimbag iti biyag mo. Anya ti ubraem tapno maidaydayaw pay ni Apo Hesu Kristo. So, tapno maidaydayaw ni Apo iti biyag ko, so patuloy lang nga ubraek iti pagayatan ni Apo Diyos, ag-share iti gospel, ag-follow up, aging gana nga isuda ket maging leader nga DJ met biagda maaramat met iti pagayatan ni Apo Diyos. Kababeen deti nga ubraek iti panag-disciple deti iti panagyaman ko met iti Apo iti inaramid na iti biag ko ta DJ ayat inted na kanya ket in return kasi met iti obrae iti padak na tao. So DJ laeng kagayan ken kakabsat. Thank you very much. Thank you, Ate Aya. Ket gundaway gagayem ken kakabsat intayon iti discussion and applications kakabsat dating topic tayo ket awagak man ni Brad Romel nga isuna iti mangi-discuss dati applications tayo gagayem. Okay, datayon kakabsat iti summary ken application. So nakapipintas aya dagiti nangagan tayo nga sharing dagiti kakabsat tayo. Ket kumamet nga i-summary DJ na pagdidiscussan tayo tatang rabii. Ket iti point number 1, kasano ka-connect relasyon mo ken Kristo ita kapanawen. Anya to Brian tapno mapatid care pay iti pamatin kini Apo Jesus. So napintas kakabsat nga kailangan nga karon tayo iti daily evaluation datoy relasyon tayo kina Apo Dios kasi dapat di relasyon tayo ket increasing growing so hangag decrease numan adadagiti problema ko nga may encounter tayo hantay ko mga kuwahan ko mga kumapsot DJ relasyon tayo no diket ag-pray tayo ag-ask tayo kini Lord no anati Brian tayo at na mas lalo pa nga mapatid care DJ pamati tayo kini Apo tayo nga Jesus.
So dito point number 2, daka diti experience mo itapa na when kimaksot iti pamatin ken Kristo ken kasanom nga na-overcome. Kas iti naibaga ti kaadwa ni tatay, haan talagang mailibak nga dadagiti pagteng iti biag nga pakakapsutan iti pamati tekin na Apo Jesus. Ngem mamati ak nga adu dagiti enough that your word ni God tapno isu iti lalo nga ma-remind kanya tayo tapno ma-overcome tayo dagiti iti pagkapsutan iti panagbiag tayo. So, dayjay kapsat kailangan nga paunugan the word time tayo kasi the level iti panakaammo tayo iti word ni God sumat iti level iti makasanumbang mapasahan dagiti problema when mapasama iti biag tayo. So, dayjay application tayo, paunugan tayo, dayjay relasyon tayo kinako tayo nga Dios. And that point number 3, kas panagyaman ken Apo, iti naramid na aning bag iti biag mo, anya ti obraton tap na may daydayaw mo ken Apo Jesus. So umuna ti aming kakabsat at application dito ket kailangan na ma-develop kanya tayo di pa nagyaman. Kaya tudto mga amin ket hantay nga ko deta hantay nga ada ti managnig kita dumata tao nga di pa nagyaman. So nagkaman iti pag panagbiag na parang marigatan ka, so agyaman ka lata kasi islang di magkikita tayo na diti pasama iti biag kahit magaling nga iso ti way ni God at no mas lalo tayo nga renew di pa tayo reji relationship tayo kay na Apo tayo nga Diyos. So dayjay kasanupay nga maidaydayaw dayjay biag tayo kinapot tayo Jesus, kailangan nga all the more mas lalo tayo nga share the gospel, dagiti agpray tayo nga mas lalo pa nga umado iti makamam mo kini Apo tayo nga Jesus. Di lang kakabsat. Thank you, bro. DJ summary and applications tayo. Ketata gagayem ken kakabsat enak may tinawagan ni Sisinya para kadating pero intay mandinggen dati nakapimpintas nga damag babaen kanya na Sisinya. So, thank you, Kuya Jay. So, manin nagyaman ako Kuya Jay, and naimbag nga rabi itay manin gagayam ken kakabsat. Kat makita tayo nga rod iti teksto tayo itatanga rabi iti Colossus 2 verses 6 to 7 no anya iti klase iti panagbiag iti maysa nga imawat ken ni Hesukristo iti biag na. Ket napintas daytoy nabagas ken ngem ket kulang nga rugyanan daytoy iti importansya na no apay ba nga kasapulan nga awaten tayo ni Hesukristo iti biag tayo or iti biag iti maysa nga tao. Ngamin gagayem na isina iti tao ken ti Dios gapu iti basol. Nga daytoy nga basol ket agturong iti patay ken iti panakadusa sadyay impyerno. Ket awan iti uray anya nga kaya or maaramidan iti tao iti kabukbukodan na tapnon maisubli daytoy nga naperdi nga relasyon iti Dios. Ket may salaeng iti solusyon na daytoy. Daytoy ket babaen ken ni Hesukristo. Ta babaen ken kuana naikkan tayo or naikkan iti amin nga tattao iti panakapakawan kadigiti amin nga basbasol ken iti panakaisubli iti relasyon iti Dios. Isut gapuna nga kastoy nga kapateg kakabsat ken gagayem iti panangawat ken ni Apo Hesukristo iti biag iti tunggal maysa kada tayo. Ket isungarod nga iti panangawat ken kuana ket daytoy iti kapapatgan ken in English ket
maysa nga most rewarding nga aramiden iti maysa nga tao. Ta kas kuna na nga rod idtoy taga Colosas 2:6-7, yan tangay ta inawat yun ni Kristo Jesus akas Apo, agbiag kayo kumanga, mainaig ken kuana. Mairamot ken maipastek kuma ti biag yu ken kuana, ket pumigsa iti pammati yu ken kuana. Ket kanayon kayo nga agyaman. So, makita tayo ito'y nga verse gagayem iti proper nga response iti nakapinpintas nga inobra ni Apo iti biag tayo. Nga kas kuna na ito'y nga agbiag tayo nga rod kuma nga mainaig ken kuana. Nga maipakita no kasanutay nga inawat isuna nga pudpudno iti panagbiag tayo. Tamay may salaeng met nga talaga iti imbitasyon na kanya tayo. Iti awaten tay isuna nga naimpapuswan iti biag tayo saan laeng akas manubot tayo no diket iti no diket di akas maysa nga Apo. Ket masurot tay laeng nga talaga iti paglintegan na ken iti pagayatan ni Apo no ialaw tayo deti nga biag tayo nga mas ipauneg pay or paunigan pay iti pammati ken kuana. Kayat na nga agtultuloy tayo nga agdengeg, i-search dagiti sa una, ket patibkeren deti nga pammati tayo, babaen kadigiti, panang overcome kadigiti daily nga challenges iti panagbiag tayo. So, daytoy kakabsat iti kangrunaan ken kamamayatan nga panangi spend tayo daytoy nga biag tayo, tati kasasayaatan pailaeng ket iti panang surot iti pagayatan ni Apo Diyos. Ket no nga rod no, mamati kayo kadaytoy, ket idalan kayo iti maysa nga ababa nga kararag. Ket araten yu daytoy nga kararag bilang personal nga kararag yu ken ni Apo. So, kung mararag tayo, o Apo Diyos, aminek nga ado dagiti naglabsingak ken ka. Ado dagiti times nga saan ko nga naubra dagiti kayat mo para kanyak. Ket ita agbabawi ak amin kadagitoy. Mamati ak Apo nga inted mo ni Hesukristo nga kakaisuna nga anak mo nga natay para kadagiti nga basol ko. Ngem nagungar iti maikatlo nga aldaw. Ket itatta silulukat nga rod iti pusok nga mangawat ken ni Hesukristo asipupudno akas Apo ken mangisalakan iti biag ko. Agyaman ak Apo nga iti panakapakawan dagiti basol ko, iti panangted mo iti baro a biag kanyak. Ken iti Espiritu Santo nga isu iti agtultuloy nga mangidalan kanyak, tapnon no maobrak iti pagayatak. Ken tapnon maipakita, maiparangarang iti panagbiag ko, iti panangawat ko ken ni Apo Hesukristo. Dagiti teleken dawat ko, tinapateg anagan ni Hesukristo. Amen. So, manen na imbag nga rabi itayo kakabsat. Thank you, Sisi niya, di nakapimpintas nga damang ingkaimburay kada kami. Ket tatan gagayem ket intayon iti announcement nga intimet denggen gagayem ken kakabsat dagiti announcement tayo babaen ket ni Ate Aya. Okay, so thank you very much. Panubuyayo itatang tabi, ket sapit kumata, dagitoy imburay mi, nasasao ni Apo Diyos, ket mai-apply tayo, iti panagbiag tayo, ken mas lalo pa niya umunik iti relasyon tayo ken ni Apo Diyos. So, dagiti announcement tayo, ken tapno no kasta mapaduras DJ relasyon tayo ken ni Apo Diyos. So awisen tayo nga agatendar dagitoy activities nga ubraen mi tapno no kasta mas umuneg pa iti relasyon tayo ken ni Apo Diyos. Detoy Lifeline every Wednesday 6:15 naging gana iti 7:15
deti lifeline topic review. Nga deti iti bubraen tayo itata, nga di siya topic iti lifeline iti Wednesday, pag nilay-nilayan natin when binsa-binsaen tayo. Dagiti sasauna, iti challenges tapno kas taket mas naunig pa di pa nakaawat tayo iti sa uni Apo Diyos. So adamit maangay nga day in prayer and fasting, etiquette first Saturday of the month. So kaya tayo meditate, kaya mas lalo pa yung maunig, DJ relasyon tayo kay ni Apo Diyos, iti time na pag-devotion tayo, na dagiti anyaman nga goals, plans natin, kan anyaman na kaya tayo nga ibagakin ni Apo Diyos, napaka-importante the day in prayer and fasting na ginaganap every first Saturday of the month. So hanlang deta, deto'y freedom in Christ when deto'y encounter God retreat. So deto'y kot mangangay every fourth Saturday when last Saturday of the month. So, idi, last Saturday na angay deto'y freedom in Christ. Ito nun yun, mga fourth week, last Saturday of the week. So, damit, deto'y Sunday worship service tayo, na maang-angay, at iti oras ti 8:30, aging gana ti alas 10. So, live ito at the face-to-face, can live via FB page and YouTube. So, kastamit nga ada deto'y pistol class, post EGR and SOL class, nga dediket mo ubra after nga makapag-attend ka when nakaradwar ka ti Freedom in Christ, ken tapno mas mamamumpay ken ni Christ, ken mas naunig ti relasyon mo ken ni Apo Diyos. So mang-angay detoy through virtual or online every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. So adan tumet nga maangay detoy self-development training within this year. So dagitay emerging leaders, dagitay immuneg wenno detay adagay kaputan na uneg ti relasyon da ken Apo Diyos gagarda na maging leader met. So ada detay training wenno self-development training nga ikan-conduct ni kadakwada. So deti laeng kagayem ken kakabsat agyaman kami iti panagtengegyo ket kararagmi nga dagiti inburay mi ket talaga nga maiyak da iti biag tayo ken tibiyag tayo mausar nga maging blessing iti others. So thank you very much and God bless you. Thank you Ate Aya di announcement mo. Ket tatasakbay nga intay gibusan kakabsat dati nga topiko tayo ket awag man ayan ni Sis Alipean nga iso na iti mangi-close dating program tayo. Sis Ali. So, kumararag tayo nga rod. Let's pray. Let's feel the presence of the Lord. Apo Diyos, agyaman kami ako itang aldaw nga ipahay mo kada kami. Ket Lord, sinuman ako ito nakangeg when makabuybuya kada kami. Lord, si kakaapo iti agtaeng iti puso iti tunggal masa. Ket kastamet kada kami Lord nga ibiyag ni Apo iti nananay nga kayat mo nga biyag kada kami Lord. San Juan natigker na ayat Lord ket ubraen ni Apo dagiti pagayatam. Ket kararag ko Lord karon dagiti dingeg iti spiritual healing samit iti physical healing Apo kadagiti mga kailangan iti healing agapo ken Apo. Sika kadi Apo iti manghil iti puso ken iti pagida Lord. Ket agyaman kami ita nga aldaw, ita nga rabii nga ikan na kami iti gundaway nga share dagiti
naglabasan mi ken kastamet dagiti experience mi iti panagbiag nga si kaapo iti pagyamanan ken itantangot mi. Ket makita da nga si ka iti agturay iti tunggal biag mi ken iti tunggal angis mi apo ket ipaay mi ken ka iti panagtulnog ken iti panagayat mi. Dahito iti dawat ko iti naganap ko mi nga Jesus. Amen. Good night. Good night. Thank you. Ay. God bless you all. Gusto niya kasi na bangnog na. Ay, sa Roro. Oh, nakabakaroon na sa Roro na. Sakto. Bye. Buyers. Sige,